Dembaş hevalnû. Xeleka me li ser elfebeya Kurdî ye. Elfebeya Kurdî ji sî û yek tîpan pêk tê û her tîpek bi du şêwayan tê nivîsandin: şêwaya gêr û şêwaya hûr. Elfebeya zimanê Kurdî. A A B B C C Ç Ç D D E E E F F G G H H I I I J J K K L L M M N N O O P P R R S S Ş Ş T T I I U U V V W W خ خ
ي ي ز ز